Lakha 25 Nilip constituency keparlo Kasumari LP School Koilamati havar along rong asar, mekar, sarlar lapen riso ejang atum chingrumsi mei along rong rup arlo kachingthur asai amo ketangte do-an setame kopusonsi kapatang thekji ma pu pen chethan chimum pon. Bangso amei Karbi Anglong Territorial Social Security Association CEC ameiphu Samson Ingti pen mei chephemphu ponsi mei along kachetongdun aluhi atum aphan KATSSA Nilip aro ameiphu Jiten Rongpi pen kapachini apor en ponlo. Bangso amei along aluhi aman pen Deopani College Principal Boson Rongphar, Koilamati Development Committee kongchunbang Modon Kathar, rat asai klembangphu Jiren Ingti, Koilamati angkang SGB, GB lapen penang an kethe keding atum anta chetongdunsi ardi pidun. Mei along jasemet rong arlo kachingthur asai ketangte do-an ta kopuson pensi kapatang thekji lapen kenangsot alam heihui do-an ta ardi dojot pen chingki chethanpo. Lapen non kevangji MAC akilik along Karbi Anglong Territorial Social Security Association asong pen inut mesen kethekser asong ja aphansi cherap chetodunji. Lapen kehai abangphu aphan Nilip arat apharman EM arpu Council pen pekponvek nangji pusi kehang padopo. Kevangjilang ansose lapuson cheroktok amei padoponthulang puta ningje thusi mesen pen mei pachunpo. Lo, pini niphai 18 arni la KATSSA bitung athe ladak Nilip constituency KATSSA ameiphu pen kephapon amei lake rong asar lapen Koilamati arlo kethe keding atum pen nelitum mei ingni ponlo, bangso amei kangni pon athe abangke lahelo. Nelitum kedamtang penang arni penlo akemang kedo athe Nilip havar aphan kepachingthurji aphan nelitum penang an akemang dopon sitame keklempon ajakong abang nelitum avedet. Lasi rong asar, rup asar lapen keja kethe keding atum pensi havar hapat along keja atum pensi nelitum chingki chethanlo. Labangso kachingki kachethan pen nelitum keraipon mate kachethanpon abangke kevangjilang Nilip havar aphan un-an pen kachingthur amo nelitum klemponji aphansi matha. 30, 40 bak dolo lapuson mesen kachingthur avarsai kave. Ipon ma le putangte ladak MAC adihutin akilik along kehai abangphu sitame council along mesen EM arpu kangvaipon lapen kepangni long lapuson ave. Lapuson pen ajoksi Nilip ahavar along abangke chingjinso memelo, kachingthur nangji amo along thangta avedetlo. Laso pen ajoksi ladak KATSSA hamphang asong atum abang kemathasi Nilip ahavar a constituency committee atum abang kemathasi havar aphan mathasi methang alongri longpat aphan mathasi kemesen abangphu. Ilitum lapuson jongje je amuka a party mesen amuka party heno laphan le pu kali, bonta Nilip akeduk kesung komatlo karjap piji abangphu. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.